Invitacion pa tur enfermero y psicologo na Aruba pa atende un presentacion cu ta bay tuma lugar riba diahuebs 26 di september y diabierna 27 di september venidero. Dicon? Pasobra e Minister di Turismo y Salud Publico a ordena pa e Decreto Nacional, e Landsbesluit, cu ta regula tur enfermero y psicologo wordo activa. Esaki a pasa e Ministerraad y ta bayendo e camindanan oficial pa wordo formalisa despues di un trayecto di mas cu un aña di preparacion y cu a papia cu practicamente tur organisacion den e veld di salud publico pa por yega na e Decreto Nacional aki. Y dicon esaki ta importante? Pasobra esaki ta haci no solamente cu Aruba ta bira e prome isla den Caribe cu ta bay tin full su Arubig activo, pero tambe e ta bay duna un proteccion special pa tur pashent, pa tur persona cu ta biba na Aruba, cu na momento cu un persona wordo registra, e gobierno ta na modo di bisa para garantia cu e persona a pasa su screening y por carga e titulo tambe di sea enfermera of di psicologo. Si e persona no haci esey, na momento cu e Decreto Nacional drenta na vigor, e persona ta usando un titulo ilegalmente. Ta hopi importante pa tur profesional tene cuenta cu e cambionan cu ta bay bin y pa por cumpli cu esakinan tambe. Entonces, e registro ta no solamente pa proteccion di pueblo, pero tambe ta pa duna un proteccion profesional tambe pa por tin titulo y pa por eherce nan profesion. Ken falta awor akinan pa e registro ta basicamente e enfermeronan, tur specialista di enfermeria. Nos tin tambe e asina yama physician's assistants. Esey ta un profesion nobo cu awor tambe ta wordo reconoci den Decreto Nacional. Nos tin tambe tur psicologo y psicotherapeut. Nos tin klinisch psycholoog y neuropsycholoog y otro specialistanan cu ta reconoci na Merca cu Canada den ramo di psicologia. Nos tin tambe orthopedagogennan y orthopedagoog generalisten cu ta conoci awor tambe na Hulanda. Y por ultimo nos tin e asina yama klinisch technologen cu ta yuda seguramente den e salanan di operacion na e hospitalnan cu nos tin na Aruba. Acerca tambe nos tin e ambulanceverpleegkundige, tur enfermeronan cu ta traha riba ambulance awor ta haya un reconocimento special. Met tur e profesionnan aki ta importante pa nan sa kico ta e requisitonan cu ta bay bin pa asina nan por registra na tempo y asina haya nan titulo cu ley ta prescribi. Tambe nos a pone den e Decreto Nacional cu ta bay amplia mescos cu otronan, cu Canada y Merca ta riba e lista, pero tambe algun otro pais na Belgica, nos tin tambe na Filipinas, por ehempel, pa enfermeronan, etc. Diferente pais a bin acerca pa nos tin un, ban bisa, un oferta mas amplio di paisnan pa asina yuda e sector di salud aki na Aruba. Durante e conferencia nos lo bay splica kico ta e proceso con pa registra, kico ta e papeleo, e diplomanan, etc., documentacionnan cu ta rekeri pa por registra. Y tambe nos lo bay splica kico esaki, con full e proceso ta hinca den otro, kico por spera y tambe cu una bes cu a finalisa full e proceso aki, ki tipo di documentacion lo haya for di minister. Tambe nos lo bay splica e proceso di verificacion. Esaki ta algo cu nos ta haciendo caba pa e dokternan y dentistanan cu nan ta pasa door di un screening di un organisacion na Merca. Pa tur enfermero y psicologo tambe lo bay haci un screening, un verificacion di nan diploma, pasobra awendia, berdad, lamentablemente ta mas facil pa falsifica diploma of pa, ja, bisa cu a bay na un universidad mientras nunca no a studia esey. Anto esaki tambe ta bin acerca den e proceso y nos lo splica kico e proceso di verificacion aki lo ta. Nos lo bay tin un persona directamente di e organisacion di Merca presente, cu lo bay duna un splicacion na e publico presente y por haci pregunta naturalmente na e persona aki tambe.